Tööauto või? Hello. Kus lähete? Niisama hängime. Teil on äge tööauto? On ju, meil algas tööpäev, jah? Õige. Päris hilja nagu või? Kell 2 on vist või? Lase ketsi. Vaat seina ei sõida. Tongraud. Destilleeritud vett oli, seda mäletan mina isegi. Varuosa kassid on peal. Topsid, jää, wifi. Topsid, jää, no jääd ei ole, topsid on pesemata veel. Ja wifi't ka ei ole? Wifi sa andsid ära. Mu venna käes on see paks. No tundub, et lõpus läks lappama. Ei saa minna. Lõpp, läbi. No siis pandi tankima või? Yes. Põhibussijuht on puhkusel kuskilgi, ma ei tea, mis ta vaatab, Palmi või Egiptust või Kaamlit või mida. Soojal maal igatahes. Soojal maal. Meil on see teine bussijuht, ma ei hakka teda traumatiseerima seda. See viskab välja siis vahepeal. Jah, viimase tilga viskab põrandale. Sott on sees, nagu läheks homset. No siin on ikka jäme ots ka. Siit tuleb ikka. Siit ikka tuleb. 200 vist käis. Pool paaki näitas, kui ma Tallinnast hakkasin tulema. No paneme täis ära. Siis ei pea rohkem tankima. Kõik ütlesid, et eelmine kord, kui me siin olime ja rääksin Bitket lihtsalt, ma olin nii kurb, et mul pelmeeni. Kas ta võtan sulle topeltpaketi seekord? Et tüübid on mul 2 pelmeeni võlgu. Mul on 2 pelmeeni võlas. Oota. Meile vaatasime videot. Oota, aga äkki ma võtan siit suure pelmeeni. Seda, mis ta pelmeene võttis. Martin oli nii kurb, et ta 2 pelmeeni ära võeti. Küll aru ei saanud, et Ma ka ei saanud. Sealt ma lugesingi seda. See oli nii suur boss ja võttis ka 2 pelmeeni käest ära veel. Vaata pelmeenid. Karl ütles võtta. see on pelmeeni sahtel. Saad võlgu Martin ühe. Maksa ära. Ma maksan, võtan ära ja siis maksan Martinile. Ei taha ikka. Väga hea. Kui teie käite ka igal pool välismaa džunglites, nagu me just jõudsime Riiga ja käite avalikudes wifides, siis on vaja tagada kindlasti turvalisus nii-öelda ja seda pakub Surfshark VPN, et välismaal ja avalikud vihmid üldse võivad olla kahtlased, teie andmeid võidakse varastada, teie seadmetesse sisse logida või häkkida nii-öelda pahalaste poolt, kas siis telefoni läpakasse või mida iganes seadmesse, kus internet parasjagu taga on. Siis Surfshark aitab ja tekitab siis krüpteerilise tunneli teie ja selle interneti connectioni vahele, et pahalased ei saaks andmeid varastada. Ja me oleme näidanud siin tegelikult, teda saab teistmoodi ka kasutada, et panna ennast teise riiki ehk varjata oma IP-d või vahetada IP-d, et teha siis teatud toiminguid, mitte näidata oma IP-d või mida iganes. Ja aitab ta ka küpsiste vastu, mitte infot koguda teie vastu, et internetis siis teha suunatud reklaame teile, et kui te vaatate mingid tooteid, siis kogutakse need info selle kohta ja siis hakatakse teile seda kogu aeg meelde tuletama, et osta. Vot, Surfshark on siuke huvitav asi, kasutage vampiire sooduskoodi ja kõik lingid leiab alt ja lähme vaatame, mis seal Riia džunglis edasi toimub.
äratud. Tere hommikust, ma ei tea, kas see video peale näeb, aga isegi silt higistab, tal on nii külm, päike paistab peale, aurab. Et meil on see, nüüd ongi viimane etapp siin Riias Grand Final, et see on see talve etapp viimane. No, lamellid tuleb alla panna, nii külm on. Põhimõtteliselt ööstel oli ikkagi seal ümber nulli või isegi äkki mõni kraad miinus. Võib-olla on kõik mootoriblokid nüüd kõik muradesse külmunud, ei teagi. Vaatame, kas läheb käima. No vast nii hull ei ole, et destilleeritud vesi tegelikult, mis meil seal on sees, päris nullist ei lähe veel, et seal võib-olla -3-4 juures läheb ära tarretiseks ja meil on seal veel igast keemiat, watervetterit sees. Igal juhul me oleme kohal ja alustame siis tänast päeva kohe hommikul vara pro-klassi koosolek, 2,5 tundi trenni ja siis kohe kvali, 20 minutit pausi ja kohe kvali. Siuke väga kiire värk tuleb. Ja Martini auto on kaasas varuks, igaks juhuks. Me oleme näinud siin Piikeril juhtub asju, et kui läheb ikkagi jamaks, siis saab võtta varuauto ja sõita ikkagi mingid punktid ära, et seda meistritiitlit ära ei annaks. Ja räägime sellest ka siis, kes kus on. Peale seda minu viimast lemmikut etappi seal Kehala rajal, siis kukkusin ma esikohalt teisele meistrivõistluste arvestuses ja mind lahutab siis Strelkoviga nüüd 25 punkti ja Viidapuu on veel selja taga 35 punktiga. Kui me lõpetame kõik ühel kohal, põhimõtteliselt isegi olenemata kvalifikatsiooni tulemusest jääb kõik kohad samaks 1, 2, 3. Kui nüüd keegi saab ühe tandemi võrra edasi või võtab kvalifikatsioonivõidu, siis hakkavad juba paaripunktised mängud lugema. Ja siis Livonia arvestus on võimalik ikkagi võtta ka hea õnne korral teine koht, aga reaalselt kindlustada 3. Ja meil see Fake Blues on ka kohal. Et siuksed lood on punktiseisuga. Nii et tuleb põnev, et igal ühel on siin midagi püüda ja siin on siis Läti meistrivõistluste lõpp, Eesti meistrivõistluste lõpp, Livonia lõpp, Baltiku lõpp, Netsi lõpp, Leedukate lõpp. Niimoodi, et igaüks tahab siit head tulemust saada, et hooaja lõpus olla nii-öelda kuskigi hea koha peal. Kuidas sulle see imelik rada meeldib ilma selle betoonita? Jaa, see ilma betoonita rada, meil on New Style, on ju. See on, ega see lõpp ei ole nagu, ma arvan, et on lihtsam mingil määral kui betooni sõita. Et see on siuke sika-vonka, et seal on natuke seda eksimisruumi rohkem, et see trajektoor võib-olla ei ole nagu nii oluline, kui seal seina ääres olla. Kuigi seal on ka, et no-go zoonid said liiga sisse minna, liiga välja. Aga siuke kesktrajektoor, et me oleme seda sõitnud tegelikult paar korda, et kõik hullem ei ole ilmselt. Nüüd vaata, seal on rehvid selle koha peal, kus muidu oli betoon, nüüd pead ikka nühkima seina iga kord. Kleepime kokku ära. Kus kohas seal või? See tulles, see üks kast ja seal peab nühkima ja siis mineme sisse. No vaatame, mis nad koosolekul räägivad ja mis nad näha tahavad, vaata. Et me võime üks asi arvata, see ongi sõitjana, et ma teen igast gangsta asju, on äge, aga siis kohtunikele ei meeldi see, vaata millegi pärast, et noh, sellest seletusest aru saada, mida nad näha tahavad, on ka tegelikult päris keeruline, vaata. Üritad küll, aga välja ei tule. Rallit siin. Mis kohtunikut rääkisid? Midline everywhere. This is the last event, so I want to see 101% driving like Grand Finale. No safe runs, all in, full speed. Nii et ma arvan, et tuleb võib-olla natukene siin overdrivimist võib-olla mõnede meeste poolt, ega rada on külm ja kui sulle koosolekul öeldakse full speed, full send, siis võib-olla see ei lõpe hästi, aga vaatame, mis juhtuma hakkab.
whatever you like. You can have whatever you like. When the beat goes off, we bang to the. You can have whatever you like. Whatever you like. You can have whatever you like. Whatever you make me lose it. You like. You can have whatever you like. Whatever you make me lose it. You make me lose. You make me lose it. You make me lose. Ei tee viimast kahte äkki? Ei taha teha? Ma ei tee. Kas kaks on piiles, on nii lõpp ikkagi? Okei, siis ei tee. No härrad, kuidas läks trenn? Ringid on loetud, ärme tee seda kahte viimast. Siis ei hakka tegema, kui ringid loetud. Ma mõtlesin, vaata, et enne igaks jõuks. käe soojaks vaata. Pärast juhtub sama asi nagu Driftmastersil, et see Kepsu Saale otsustab ikkagi ära kuluda trennides, et praegu ei ole ohtlik, aga me ennetame seda. Selles mõttes, et piire 7000 pöörde juures õlisurve 2.2 ei ole nagu hea. Tervislik. Selle pöörde juures see Saale, õlikile ei ole ja ei uju seal hästi. Hommikul ikkagi Bill tuli ja laulis niimoodi, et mis pööret tahad, kõik tuleb. Külm oli. Viimane ring oli juba siuke, et kuuled, et gaasa põhjas, aga ei lähe enam kuhugi. Et hakkas juba ära kriptima see seade. Aga ei, kõik oli nagu lõpuks sai ju enam-vähem heaks, et kolmas kast, kuidas saab maks kätte? Saab sügavamal, aga ta tuleb natukene liiga suure lokiga esimesest ninast läbi, vaata. Siis ülejäänud rada on nagu hea, jah? Ja nagu diesel zone'i ka nagu, see väga ei dieseligi nagu justkui. Ei, diesel just ega. Pigem on nagu hea. Ja nägid, viimast sõidust said käiguvahetust aru? Ei saanud, vahetasida. Jaa, vaata teil. Sain paika. Tuled käsa pealt ära, paned kohe alla plaks ja tuld. Ei ole midagi, see on lihtne. Neljandaga saab ka sõita, kui viitsi vahetada. Kui ei viitsi vaata. Selles mõttes, kui ma mõtlen, et ma ei hakka kätt raiskama. Igaks juhuks, mis see üks liigutus. Vaatame jah, kuiv karter. Kiis võtmesõnad, ega mis siin ikkagi. Ei ole mõtelt siin üldse nämmutada seda, et miks need mootorid ei kesta. Kui sul verd inimese kehas ringi ei pumpa, pressure on madal, siis on ka olla. Iskab ka lõpuks kepsu välja külje pealt, vaata. Pea käib riigi kogu aeg, et vana teema, pro-klass, tase on nii kõrgel, et kuivkarterit on kõigil vaja ja ega teistel läheb ka neid mootorid ja see on teada miks. See on see ülituse teema. Või vähemalt tagakarterit. Või tagakarteriga autot, jah. BMW-d. Nüüd on kvali siis oodata või? Vali jah, tund aega vist umbes. No vaata, ma näitan sulle. Ma näitan mulle. Liiga suur nurk tuleb sealt kohe nurga tagant. No päris hea. Isegi pulkab. Vaata seda. No liiga palju, jah. Tšeelitsid metsa sees? Vaatan, otsin karusid. Karusid? Kvalifikatsioonina. Poisid helinesid kõik, ei tea, mis nendega tehakse. Esimese otsamehed saavad nullida. Mitu venda siis oli puudu otsust? Päris mitu venda, jah, ma ei tea. Kui õigel ajal kohal ei ole, sinu kord on sõita ja sind ei ole, siis on mingi aeg, 2-3 minutit ja läheb järgmine ja sealt esimese ringi nulli, siis pead teine ring uuesti tulema. Ja ma ei tea, kuidas reeglites kirjas täpselt see on. See on okei. Nurka maha, väga hea, kast käes. Väga hea! Käes! Käes!
Ja tee. Kolmas kast ei olnud küsimus enam. Kui vaja on, siis Nüüd läks natuke liiga laiaks mõnest kast. Punktid sa, mis punktid on? 83 või? Ma oleks saanud siin veel paremini. Ratas läks seest läbi. Ninast sõitsid natuke, mõlemast ninast sõitsid natuke mööda. Jah, see vaata kaugel. Sa ei saa toogu maha enam nii palju. No kurat, kõva sõit ikkagi. Ei, jumal hea sõit. Väga hea. See koht. See on ju täitsa ääre peal. Jaa. Toms pani just ratta välja siin ka. Ja panigi liiga laiaks läks. Ja pani otse. Ja vaata nüüd see tuleb. Natuke on ju peale meetrit, aga lihtsalt liiga palju ikkagi välja. Natukene liiga palju. Veits varem oleks võinud vaata saada. Okei, ma saan nüüd aru. Ja. Et nagu siit siia rohkem. Rohkem sealt sinna, jah. No natukene. Mitte hullu. Day one done. Day one is completed. Mission semi-failed. Mission accomplished very well, ma ütleks selle kohta, aga ma ei oleks kunagi osanud arvata, et nii kõrge kvali tulemus võib tuua sellise tandemi veerandiku. Never nagu. Jah, ma läksin ikkagi suruma kvalivõitu. Ei salga maha seda siin. Esimene oli suht raju, juba 83 kvali liidriks. Ütleme niimoodi, et väga tugev põhi, et esimese ringi põhimõtteliselt lõpetasid 3 meest 83-ga. Ja siuksed nimed nagu Vasila Rauskas ja Kristaps Plus ja Karel Piiroja jagasid esikohta ja teoreetiliselt laini punktidega ma olin esimene, kui minna siis nagu täpseks. Ehk ma võin öelda esimese kvaliringi võit, kas ma saan ühe karika? Ma annan sulle pärast seda karika, jah. Davai, kas see on liquid karika? Ma ei saa sulle öelda, see on üllatus. Teine ring läksime siis parema juurde. Keegi ütles 10%, 7,5, igast pool. Ma oma peas mõtlesin, ma panen kõik kastid niimoodi, et kuradi kastid polegi enam. No oli agressiivsem, aga natuke oli vobelit ühes kohas ja joon ei olnud nagu hea ja ega ma tänase päevani ma ei saa kohtumist aru, mida nad tahavad näha. No ma ei saa. Mina natuke saan. Kas oli änglit oli palju? Mis oli? Ei, see kõrbi peal käik võttis joone pealt maha ja siis see ikkagi see teine ninaklipp natukene liiga lai. Aga miks see nagu maha läks, noh jah, võrreldes esimese sõiduga. Ma ei ole kusjuures niimoodi võrreld, kas ta oli nagu laiem või ei olnud. No paneme 2 sõitu siia kõrvuti ja ütleme skoorid, et esimene sõit oli 83 ja teine oli siis 82,5. Just. Ja võta siis kinni. Mina ütlen, et need on erinevalt visuaalselt ja agressiivsuselt. Taheti agressiivsust saada, aga ma ei tea, nagu natuke... Aga agressiivsuse pealt joonepunkte ei saa? Teise sõidu pealt sa saidki juurde commitmendi, fluidity punkte said ja nurgapunkte said ka juurde. Kõike said juurde, aga joone pealt kaotasid lihtsalt ära 3 punkti. Ehk siis lõpptulemus on see, et ma jäin 4. Ja siin oli nüüd natuke draamat ühe Eesti sõitjaga Ragnar Vinapuu, minu hea sõber, saadame videos ka tervitused. Käisime boksis, panime maailma asjad juba kõik paika. Meil on 3 reeglid, ühtede reeglite järgi on see kõik korrektne, teiste reeglite järgi justkui ei ole ja seal on hall ala ja nii edasi. Ehk algse plaani järgi oleks olnud niimoodi, et minu vastane, et ma pääsesin top 16 edasi. Otse top 32 sai sooloranni, sest ei olnud piisavalt nagu punkte saanud sõita, et kellega kokku minna 32. Et ma olin 4. kvalis ja ma oleks siis jäänud ootama, kas minu vastaseks tuleb Gregori Stelkov või Soome sõitja Corvettiga. Kuna, see oli esialgne plaan, kuna nüüd muudeti süsteemi ja Vinapuu ei saanud topelt 0 ja tegelikult said punktid selle eest, et tal lendas pagasiluuk minema, mis on Balti reeglitega justkui lubatud, ei tohi lahti tulla kapott ja uksed. Aga Eesti reeglites on see, et sa ei tohi ühtegi bodyparti kaotada nii-öelda sõidu ajal. Eesti reeglite järgi oli see 0-ga sõit. Eesti reeglites on kirjas kapott, uksed ja tagaluuk ja kõik asjad. No ühesõnaga, seal on see olemas. Baltikumis on hood and or doors. Selline lause. Väga segane natuke. Kui sul on 5-ukseline auto, millel on luuk taga, siis see on ju door. No põhimõtteliselt jah. Kompakti või selle universaali puhul. Kuna Vinapuu sai punktid, see lükkas Strelkovi allapoole ja tandemi puu muutus kardinaalselt, siis ma olen endiselt top 16, aga minu esimene vastane potentsiaalne on ikkagi siis Driftmasteri sõites Sirba. Sirba, jah. Mis ei ole üldse lihtne pähkel siin. Me teame, et ta on rämedalt kiire. Ja kui ma selle peaksin ära võtma, mis mul on vaja võtta, siis järgmine on Kristaps Plus. Tõenäosus on, et see on Kristaps Plus. Tõenäosus, noh. Palju õnne Karelile.
kui ma tahan meistritiitlit kindlustada, siis ma pean vähemalt jõudma siin top 4. Kui nüüd Frederik tõesti kaotab top 38 Jankovitsi vastu, siis ma olen top 16 juba Eesti meister. Siis oled, jah? Paari punktiga. Kui ta saab edasi, läheb keeruliseks, siis ma pean teda edastama 2 vahega. Ehk kui tema on top 8, siis ma pean poodiuli esimene olema põhimõtteliselt. Jah. Aga kui Sirba ja Plussi ära võtad, sa võid Driftmasterit sõitma minna? Vist küll, jah. Et peale sihukest karmi hooaega tehniliste poole pealt, siis ei ole need vastased viimased lisatud siia. Tegelikult on ainuke kogu selle reegli teema juures, ainuke kurb asi see, et top 16 oleks saanud mehed omavahel asju ära otsustada. Strelkov ja Karel. Oleks nagu sihuke põnev olnud, eks ju, et see oli pigem see, miks meile see reegel jalgu jäi. Jah, et see oleks palju ägedamalt. Nullid ja siis me vaatasime, et kuskilt tulid järsku viinapoole punktid ja siis me hakkasime kuurima, miks tulid ja nii edasi. Ja siis me vaatasime kordusvideosid ja saime ise ka teada. Nii et drift on ikkagi üllatusi täis, ala areneb, reeglid on vaja täiustada ja nagu ma aru saan, siis tehakse need täiustused ka järgmiseks aastaks ära. Lähme kuulame, kuidas tandemit peab sõitma. Jah, lähme nüüd koos olema. Järgmine aasta pannakse reeglitesse, et isegi kui GoPro küljest ära lendab, siis on kohe 0. Lähme panda. The next day. Tere hommikust, päev 2 Pikernjekil, Grand Final, et auto on tavapärases olendis legandatud. Käivad kontroll-hooldustööd, mille käigus leiti paar viga. Eile tundus, et nagu pööret jääb hoidma, et mingisugune vaakumleke on ja kui on vaakumleke, siis on ka boostileke. Ja poisid hommikul survestasid, vaatame lähemalt, mis on leiud. Et ikkagi väike leke oli siin toru vahelt. Praegu on siit surveaparaat külge pandud. Siit klambri vahelt oli natuke lekkis sellepärast, et siin on see kuld peal ja oli natuke kuld oli selle vooliku selle vahelt, sealt oli suts. See tuli 0,5 barriga välja. Nüüd ühe barri juures tuli välja, et üks tempandur on ka Karelil ammusest aegadest põrane sealt. Ja kuna Martini auto on kaasas ja andurid on ühesugused Alteki omad, siis saab sealt laenata. Aga ütleme niimoodi, et sealt ei olnud nii räige leke. Aga kuna see plastikosa on mõra sees juba, siis on see oht, et ta võib mingi hetk täitsa sealt valsi tagant lahti tulla ja minema lennata. Magnus annab mulle näite mulle seda vana. See on tempandur. Näed, ta on juba tegelikult ongi juba siit otsast hakanud ära irduma, kõver, jah. Nii et vahi värki, see oleks võinud maksta jälle meistritiitli, see on sirge. Midagi on siia pihta läinud või on boosti nii palju, et tahab korgid eest ära lükata. Karl teeb seal Bolt tšekki, auto alt jalad paistavad ainult, vaatab, et kõik asjad oleks kinni. Aku laeb ja täna siis, kuna oht on selline, et ma lähen ikkagi nende Driftmastersi ja FT meestega kokku, siis sõidame ka õige rehviga nende vastu. Driftmastersi rehvidega, millega sõitsime. Et nendega grippi on, lihtsalt tuleb ära handlida. Ja täna ongi 50 minutit trenni, et ma teen ühed poolikud ära ja ühed tutika paari, loodetavasti saab 3 ringi või 4 heal juhul, ei 3 saab siis. Siis ma saan enam-vähem äkki tunde kätte. Ja 40 minutit trenni. 40 minutit trenni või, no siis 3 ringi äkki saab. Et ma saan kasutatud ära lasta ja uued. Ja siis jääme ootama, kes top 32 pääseb, et meie oleme top 16 olemas. Kas Strelkov teeb mulle veel ühe kingituse see hooaeg või mitte. Et minu kätes on ka võimu natuke, aga see võim jääb iga tandemiga, mis edasi läheb, kui Strelkov ja mina edasi läheb, võim jääb väiksemaks. Kõige kehvem stsenaarium siis on see, et kui mina olen esimene ja tema on teine, siis on meistritiitel ikkagi läinud vist. Nii et paneme auto valmis ja lähme trenni.
kas kingitakse meistritiitel või peab ise vägisi käest ära võtma? 2 varianti. Eesti meistritiitel Läti karikat tahaks parem saada. Sul on see tähtis? Muidugi, Eesti meistritiitel on olemas juba. Piikeri karikat tahaks. Jah, Piiker esimest kotraks. Sul ei ole? No seda ei ole, jah. Kiire otsus. Game is on. Esam noskaidrojuši pirmo top 8 tādēļ, es būšu Vasiljauskas pret Halu, bet tagad uz starta Karel Pīroja un Benediktas Čirba. Arī aizraujošs tandems. Abi braucēji te ir pabijuši un pierādījuši sev vairākas reizes un aiziet pa priekšu Pīroja. Seko viņam Čirba un tur pavisam tuvu jau Čirba Pīrojas automašīnā iemeties un tur pavisam tuvu Čirba seko Pīroja pārties nākamo līgumu un ļoti labi darbu viņi izdara. Pīroja braucot pa priekšu šeit gan varēja izbraukt nedaudz platāk pārties uz nākamo līgumu un tur Čirba nedaudz veids korekcijas sekojot arī šeit pārmeties varbūt nav ideālā brīdī uztaisīts un tur Pīroja vēl pēdējo pārmetienu veids un Čirba jau pavisam tuvu noslēdz. After that, and he did pretty well, so yeah, let's see what will happen in the second part of this run. Jā, bet Pīroja diezgan labi vadošo braucienu aizdīja kopumā, es teiktu, bez īpašiem pārsteigumiem, tā ka Čirpam vajadzēja vienkārši nosakot, viņš varbūt gāja uz maksimumu, tāpēc tā distance bija tik maza un redzējām tur bija. Pār Karel Pīroja un lūk jau iemetiens zonā Čirbām izdodas iemetiens plāšu trajektoriju. Pīroja izlido ārpus trases ar 2 riteņiem nokļūdās, pilnībā sagriežās vēl. Now, but let's take a look here. Karel going in a really shallow line, almost double initiating, and here dropping a wheel and of course spinning the car. And nothing to say for Čirba. That's the winner in this tandem is Benediktas Čirba. Andres Tirr. Paha, jah. Pole ette nähtud see aasta seda meistritiitlit siin, no. Ei saa siukeste meeste vastu, sa lähed suruma niimoodi, et vähe ei ole ja... Ei tule välja, kui vaja on tõesti. Õnneks Viinapuu kuppus ära. No okei, jah. Aga jah, esikoht on nüüd... Esikohta ei saa, no. Meriloo võib teist ka veel ohustada. Aga oligi räige Andres Tirr. No Andres Tirri läks, jah. Grippi oli nii palju. Ma ei tea, no. Ma ei läinud vaata kohe gaasile ka sellepärast, et ta ei läinud kohe nurgale. No ja siis ma kuidagi läksin, vajutasin ja siis ta türa juba hakkas nagu, vaata, ta läks nagu hästi lähedale tahtis minna. Siis ma korra liftisin ja nagu uuesti vajutasin, oli kõik kohe sirge. See on jälle see sama persis olukord, oleks pead peal hoidma. Või oleks pidanud käsa tõmbama, endal maha ja siis süstima. Läksid suht otsa ka ikka. No jaa, ta ei saa seisida. Ta ei läinud nagu laid. Käsad, ta oleks tekkinud kohe selle. Kiirust oli rohkem nüüd sisenemisel. No kindlasti, jah. Täna oli see päev, kus ma päriselt lootin, et meil on šanss, sest tegelikult oli jumala hea kõik. Nagu hommikused 3 ringi lubasid kõike. Rada oli ka gripib ikkagi. Tavaliselt vaata, kui päike küpsetab, siis läheb natuke lahjemaks gripib. Aga ju siis ei küpseta piisavalt palju. Noh, ega ei ole siis midagi, tuleb ametit vahetada, kui meistritiitlit ei saa, siis hakata koristajaks või midagi. Eks vaata, mis teised teevad ja võtame selle kokkuvõistluse, kuhu me jääme siis, kui on teada. No kuna Karel vedas ennast ise alt, siis lähme õnnitleme seda Eesti meistrit.
Eksmeister läheb õnnitab tulevast meistrit, vaatame. Praegust juba. Praegust. No see on not official. Eelmise aasta meister õnnitleb siis selle aasta meistrit. Pärandustiitli. Ei tahaks öelda, et aitäh, et ära võtsid, et vanad vändad noorte väntade vastu ei saa ikka. Näed, palju õnnes. Kurat, aitäh. Vaata, sa siis ikka juurde võtad ka, söö persikuid, sa oled muidu liiga lahja. Mõnitad mind. Ei, liiga lahja kondiga oled kuidagi. See on nulline või? On või? Ma ei tea. Ei ole, ikka pööre. See oli mulle mõeldud, aga kuna meeskonnaliikmed nagu varusid, aga kuna ma ära ei võtnud, siis öeldi, et ma pean ise selle üle andma mulle meistrile. Väga tubli. Vähemalt oli viimase sekundini ikkagi põnev. Ma tegin kuibilohuga selle asja veits. Väga põnevaks, aitäh. Ja me kaotasime ikkagi võitjale. Sirbale. Ja sa tegid sama vea nagu mina. Sa tegid samamoodi või? Ja ma esimeses kurvis ei saanud ka hakkama ja andesteerima midagi. Ja, mul oli ka pisut väike nurk ja kurat, tal pidas veits rohkem. Ja no sellest piisast. Tähistame, oota, et meister teeb välja, kus me kokku saame. Ma ei tea, nimeta kokku. Riia Radissoni see penthouse. Sobib? Teeme ära. Väga hea, meil läheb pidu edasi, aga lähme võtame video siis teiselt poolt mujalt kokku. Meeskonnaliikmed soovivad ka õnne. Teie kommenteerige all drifti spetsiifilisi küsimusi, mida te sooviksite teada ja siis me võtame aasta kokkuvõtva video ja vastame teie küsimustele ja räägime statistikast, numbrist ja kõigest muust. Punktitabelitest räägime ka, ma arvan, kiirelt siia. Eesti teine, Livonia 4, kui ma ei eksi, Baltiku 7 ja Netsi ma ei tea, ma panen siia. Nii et pange like, subscribe, kommenteerige, mida te tahaksite drifti spetsiifilisi küsimusi teada saada. Järgmine kord kunagi näeme kokkuvõtte videoga. Niimoodi ja tšau!